ni imayenera kupereka ku Malawi Revenue Authority. Feston Malekezo ali mu mzinda wa Nzuzu. Malinga ndi khonsoloyi ngongoleyi yafika potere kamba mwa zina kolephera kulepera anthu amene amawabweresera ntchito komanso katundu osiyanasiyana komanso zindapusa za mabwalo a milandu. Poyankhula pomwe komiti ya nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma inayendera khonsoloyi lachitatu, mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Mzuzu Agomezani Nyasulu anati palinso kusiyana pa ndalama zimene khonsoloyi imatolera ndi ndalama zimene imagwiritsa ntchito. Pamwezi khonsoloyi imatha kutolera ndalama za pafupifupi 120 million kwacha, komatu imagwiritsa ntchito ndalama zopyola 250 million kwacha. Apatu iwo afunsa boma kuti liwaganizire powakhululukira ina mangongoleyi. Mavuto ake akumabwera poti matoleredwe athu a ndalama ndi ma expenses athu asizi kupanga na match. Mene mnaona kuti pafupifupi chaka timatolera ndalama 50% za ndalama zomwe ifeyo timayembekezera kuti titolere. Pamene timayenera kuti pamwezi uliwonse titolere ndalama zosachepera 150 million kuti tikhale ngati tayendako pang'ono, komano budget yathu ndi kupitira pamenepo ndesi tikukwanisa. Poyankhulapo wapampando wa komiti yolondoza chuma cha boma ya PAC ku nyumba ya malamulo Mark Boroman ati khonsoloyi ikuyenera ipeze njira zogwirika makamaka poonetsetsa kuti ndalama zimene iwo akutolera zikugwirizana ndi zimene zikutuluka. Pa nkhani yoti boma liwakhululukire ngongoleyi, Boroman anati komiti yawo yayima pakati pa nkhaniyi kuti imve bwino lomwe kuti ngongoleyi inachuluka motere chifukwa chachiyani. Kunoko vuto lina limene taliona ndilonena kuti ali ndi ogwira ntchito ambiri amene mwina zinthu zina sizikuyenda chifukwa chakuchuluka ogwira ntchito. Ndi avomereza okha kuti ayamba ndondomeko yonena kuti kodi achepetsa bwanji workforce. Ndiye ndalama zikumachuluka zambiri zowalipirira antchito zimene kawirikawiri sizikugwirizana ndi ndalama zimene amatolera. Chifukwa mukudziwa kale kunena kuti chifukwa cha decentralization akumayenera kumalipira ndalama zotolera eni yakewo. Posachedwa apa khonsoloyi inalandidwa galimoto zisanu ndi anthu amene ali nawo ngongole. Anthu omwe ananyamula zibwanja alepheretsa anthu otsatira zipani zotsutsa boma omwe amafuna kuchita zionetsero ku Lilongwe posakondwa ndi ndondomeko zachisankho. Izi machitika pamene anthu anaopseza anthu amene amadutsa pamalowa apolisi angoyang'ana. Pemphero Malimba anali komweko ndipo wadzandi ripoti. Apolisi amene anali pamalopa sadachitepo kanthu ndipo anthu odutsa anachita kuthawa pofuna kupulumutsa moyo wawo kwa anthu onyamula zikwanjewa. Izi zinapangitsanso kuti ntchito za malonda zisokonekere mu mzindawo. Mneneri wa chipani cha DPP Shadrack Namaromba analoza chala chipani cha Malawi Congress kuti ndi chomwe chinatuma anthuwa. Sakulikapandikale ndikaope kuti sapange demonstrate kufanya kuti atandikapa what kind of democracy is that? Ine ngati malipota kuchita kuziwa kuti amene akuletsa anthu ndi Malawi Congress party mwafusi ndo kukapiraje anthu. Koma mneneri wa chipani cha MCP Jesse Kabwira anauza zipani zotsutsa boma kuti zibweretse umboni kuti chipanichi ndi chimene chinatuma anthuwa. Mmawu ake mneneri wa polisi mdziko muno apita kalaya wati sanalandire lipoti lililonse lakuvulazidwa kwa anthu kapena kuonongedwa kwa katundu. Woyankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino George Aima aloza chala apolisi polephera kuthana ndi anthu omwe ananyamula zikwanjezi. Apolisi anapezeka kuti malo ama demonstrations cholinga chawo chinena kukhala kukateteza aliyense wopezeka kumenekoko chifukwa anthuwo anapatsidwa mphamvu ndi malamulo a dziko lino kuti akhozopanga ma demonstrations ngati ma demonstrations yo ali ovomerezeka kumaso a mtendere. Lachiwiri bwanamkubwa wa boma la Lilongwe Loford Palani adauza zipani zotsutsa boma kuti zisinthe tsiku lochititsa zionetserozi ponena kuti apolisi analotanganidwa kuti apereke chitetezo kwa anthu ku zionetserozi zimene zinadabwitsa anthu. Pamene lachitatu apolisi anafika pamalopa ngakhale analephera kuteteza anthu amene amachitidwa chipongwe ndi anthu onyamula zikwanjewa. Mwazina zipani zotsutsa boma zikufuna kuti wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la Mega Justice Annabel Ntalimanja, mkulu woyendetsa ntchito za bungweli Andrew Mpesi
komanso mkulu wa bungwe la kalembera la NLB Mphatso Sambo atule pansi udindo wawo powaganizira kuti akukhudzidwa ndi chipani cha MCP. Pakadali pano zipani zotsutsa boma zalengeza kudzera pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti zapita ku bwalo la milandu kuti liwunikire pa dongosolo lawo lofuna kuchita zionetsero. Enoch Chihana ndi mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy ndipo wafotokozapo zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Titapita ku meeting dzulo anatiuza kuti president akuchoka ndi apolisi sakhala ndi anthu ambiri amene angathandiza security ndiye sizingathekerero kuti tiyende. Ndiye chomwe tinachita nchonena kuti tinauza maloyers athu ndikupita ku court kuti akhoti atipangire interpret kuti kodi zikutanthauza chani. Ndiye akhoti atiuza kuti pa Friday panga set aside kuti ife apolisi ndi DC tikhale pansi tigwirizane komanso ife tipange set date. Ndiye ifeyo tipanga set date ya next week anytime yomwe tipange zionetsero zomwe timafuna kuti tipange. Ganizo lokweza ndalama kufuna mipando pa chisankho cha chaka chamawa labala mtsutso pakati pa zipani za ndale komanso akatswiri pa ndale. Mwazina bungwe loyendetsa chisankho lati lofuna udindo wa mtsogoleri wa dziko lino adzapereka 10 miliyoni kwacha koma zipani za MCP ndi Mbakwako Movement for Development MMD zati ndalamazi mchipsinjo kwa ena omwe ali ndi upangiri okhala atsogoleri. Daniel Zimba afotokoza. Mneneri wa chipani cha MCP Ajese Kabwira wati ndalamazi zachuluka kwambiri. Iwo atinso ndiwodabwa kuti mpando wa mtsogoleri wa dziko palibe kusiyanitsa kwa omwe akufuna kupikisana pakati pa amayi ndi abambo. Tikumvetsa ndi kuti mitengo yakwera koma tikuona kuti nomination fees kapena ndalama zimene anene kudziritsidwa ndi zovuta kwa munthu osauka kuti azifikire. Choyamba dziko lonse likufuna kuti azimayi azipanganawo ndale ndiye kuyika kuti pa upresident aliyese alitirebo osasiyanitsa ndizosagwirizana ndi malamulo athu. Ndiye tikuona kuti mtengo ayikapa uzikhala wodziwa kuti kupeza kwa ndalama ndikovuta pakati pa azimayi ndi abambo. Naye mtsogoleri wa chipani cha Mbakwako apita kuwani akugwirizana ndi Akabwira. Malingana ndi akuwani izi zilepheretsa anthu ena kutenga nawo mbali. Iwo akuganizanso kuti ganizo lokweza ndalamazi silinatsate mfundo za ulamuliro wa demokrasi. Tikanakhala osangalala taona kuti kodi fundo zambali zonse zimene agwiritsa ntchito kuti afike pa mndandanda wa manambala umenewo ndi otani. Ndikunena choncho chifukwa chakuti mbali inayi kuli demokrasi, mbali inayi kuli nkhani ngati imeneyo yoti kodi amene akuyenera kupereka izi ndi anthu angati. Koma katswiri pa ndale achimwemwetsitsi wayamikira bungwe la MEC ponena kuti chiganizochi chithandiza kuthetsa chibwana pa omwe akufuna mipandoyi. Ndisaka bwino kuti woaganiza zokweza ndalama zimene zipozindikira kuti pali zinthu zingapo zimene ndithu tiyenera kuziyang'anira. Choyambirira nchakuti zaka zisanu komanso 6 zapitazi kumabwera anthu osiyanasiyana onena kuti ali nchidwi chofuna kupikisana nawo pa mpando wa utsogoleri wa dziko omwe amaoneka kuti analibe kuthekera kwenikweni kuti angakwaniritse ntchito yopanga misonkhano yokopa anthu. Koma mwina amaona kuti zimenezo atha kuchita poona kuti mwina ndalama imene imafunikira pa nthawiyo kuti inali yayikulu kwenikweni. Omwe akufuna kukhala aphungu a nyumba ya malamulo akuyembekezeka kudzalipira 2.5 miliyoni kwacha pomwe makhansala adzalipira 200,000 kwacha. Dziko lino lichititsa chisankho pa 16 Septemba chaka chamawa ndipo pakadali pano gawo lachiwiri la kalembera wa voti lili mkati. Media Institute of Southern Africa Malawi chapter yakhazikitsa njira ya pa internet yotchedwa iVerify yomwe iziwunikira nkhani zokhuza chisankho cha chaka chamawa. Wapampando bungwe ya Gordon Matonga wati cholinga cha njirayi ndi kulimbikitsa uthenga woyenera wa chisankho. Amatonga anena izi lachitatu pomwe anakawunikira ku komiti yofalitsa nkhani ya ku nyumba ya malamulo. Brenda Kayo afotokoza.
Amaronga adakhazikitsa ndondomekoyi ndi cholinga choti aziunika nkhani zonse zomwe atolankhani akulemba zokhudza chisankho ndi cholinga choti akapeza nkhani yomwe yalembedwa yolakwika aziunika komanso kuzindikiritsa anthu zoona za nkhaniyi. Iwo anati izi azikhazikitsa ndi cholinga chofuna kulimbikitsa atolankhani kuti azifufuza komanso kulemba nkhani zoyenera zokhudza chisankho cha chaka chamawa. Izatithandiza kumapeza nkhani zimene ena amanena zoti fake news kapena kuti disinformation kachizungu koma muna mijiwa tingathimuona kuti sizoona kuti nkhani zimene ziyatala zipe zoti zikuyenda masamba anchezo maintaneti tizizibweresa ndi kukazifufuza atolankhani athu atazifufuza tizizikaso pa samba anchezo paja tizizikaso pa intaneti pa makina pa platform imene tikuitchula I verify kuti amalawi ayifikire. Wapampando wa komiti ya nyumba yamalamulo zofalitsa nkhani Susan Dosi anayamikira bungwe la Misa Malawi pokhazikitsa ndondomekoyi. Nthawi zambiri kamapita kuchisankho kumakhala nkhani zabodza komanso mwina kunyozana ndi zinthu zina zimene ifeyo timaona ngati kuti iwo atabwera atifotokozera ndithu maplani amene ali nawo ndondomeko zimene ayika ifeyo ndifokhutitsidwa ndithu kuti akuoneka kuti ayika maplani ndondomeko zabwino. Bungwe la Misa lakhazikitsa ndondomekoyi ndi thandizo lochokera ku UNDP. Mukuonera nkhani mwatsaranetsarane pano pakanema wa Times tsopano tikutengerani kumkopo la Lodge kumene kuli msonkhano wa Ekama.